Okay guys, welcome back to Java Petco. I forget my name. It's okay. Oke, hari ini adalah part 3 dari video kita dan kita kembali lagi bersama Mr. Paulo Sergio from Sikep. Yes. Okay, nah today what do we want to talk about, Paulo? We're going to talk a little bit about bacteria. Bacteria. Okay. Yeah, because bacteria, if you talk about bacteria a lot, we can stay here one day. It's very complex. Very complex. Yeah. But we can talk a little bit, talking good. Yeah? Okay. We have two different products now for aquarium. It's very unique because we make it the first, the only bacteria in spores in the market. This bacteria is not alive. It's a sporus. A spore is like a seed. When you put in aquarium, have a nitrogen, the nitrogen active the bacteria. Oke. Menurut tadi Paulo tuh kita hari ini akan ngomongin mengenai bakteri ya. Jadi hari ini kita mau ngomongin namanya stability. Bakteri itu yang kita punya di stability itu seperti dia bilang itu sesuatu yang poros seperti seed ataupun seed itu adalah suatu biji. Jadi saat biji itu dituang ke dalam ditanam akan ada sesuatu yang keluar ya. Jadi yang keluar ini dari nitrogen cycle dia akan berubah menjadi sesuatu yang lain. It's like a seed, like the seed. Like a spore is like a seed. Okay. When you put the aquarium, the nitrogen active, it starts to work. Oke. Jadi saat nitrogennya mulai, dan dia akan mulai bergerak ya. Yes. Okay. Another good thing in this permit for us make a bacteria with 6 years for shelf life. Oh, that's very good for us. Jadi stability berbeda dengan bakteri yang lain. Shelf life dari stability ataupun bakteri ini bisa ditaruh di luar selama 6 tahun ya. Jadi expiry date-nya dari manufacturing atau pembuatan itu adalah 6 years ya. Yes, 6 tahun 6 ya. years now. Okay. Yeah. Another good thing is for syndrome the new tank because new aquarium not have bacteria you can use it for beginning. Jadi di akuarium baru itu kan kadang pasti akan membutuhkan bakteri. Jadi ini adalah salah satu bakteri yang bisa kalian pakai di awal saat kalian menyalakan akuarium kalian. Because this for fresh water and salt water. It's for it's a bacteria for nitrogen cycle. That's good. Oke, jadi ini bisa dipakai untuk dua sisi yaitu marine dan air tawar. Dan ini sangat bagus untuk nitrogen cycle untuk dua-duanya. Because the bacteria, another bacteria in the market is alive. The live bacteria have only 2 years for expiry. Oke. Jadi kalau misalnya kalian bisa lihat bakteri yang lain dijual di luar, ya I know I sell one of them. Jadi bakteri yang hidup itu di luar tuh dijual punya expiry date itu selama 2 tahun. Jadi berbeda dengan dia yang 6 tahun. What's the difference though with the live bacteria and the? Yeah, the live bacteria is 2 years after you open. You need to put the refrigerate. Okay. And then this bacteria you don't need because this is porous. You can keep it outside the refrigerator for 6 years. Oh, oke. Jadi kalau misalnya kalian beli bakteri yang live ini, saat kalian buka, kalian tuh harus masukkan bakteri ini ke dalam kulkas ataupun refrigerator ya. Jadi dia tuh habis setelah after you open is 6 months ya, expectancy for the bacteria. Live bacteria. Ya, jadi half time. Half time ya. Yeah, if you have 2 years. It's 1 year. You open after 1 year, you have 6 months. Oke. Jadi kalau misalnya kalian pakai live bacteria, kalau kalian pakai di kulkas yang di bagian bawahnya, saat kalian buka, life expectancy-nya tuh akan turun separoh. Jadi bisa dari 12 bulan jadi 6 bulan atau 2 tahun jadi sisa 1 tahun. Oke, dan bedanya stability itu 6 tahun and bisa ditaruh di mana aja ya? No, 6 years direct. Yeah, can be put anywhere. Yes. Then don't need to refrigerate. No. Okay. Because many times the people buy everything for the aquarium, keep in the cabinet. Yeah. The bacteria is alive. Yeah. You put the cabinet and treat for years, all bacteria is dead. 4 years? For days. 4 days. Okay. We talk about 6 I just wanted chef life. Jadi gini, setiap kali kita beli bahan-bahan aditif atau apa kayak gini kan selalu kita taruh di kabinet, di dalam kabinet suhu, apalagi di Indonesia itu memang panas ya. Jadi bedanya adalah dia itu bisa ditaruh di kabinet manapun. Kalau misalnya kita pakai live bacteria, kita taruh di dalam kabinet dan dia panas, itu dalam waktu 4 hari itu dia langsung mati semua. 4 days ya, all dead ya. Yeah. Plus minus ya. Yeah, depend. If too hot, faster. Faster. And after that it become water. Yes. And ammonia. Yeah. Jadi kalau misalnya kalian beli live bacteria yang expired dalam waktu 2 tahun, dia akan jadi air dan ya pasti akan jadi amonia pasti karena bakterinya juga pada mati. This bacteria is porous, don't need to put food inside for the bacteria, don't have smell. Oh, oke.
Karena bakteri ini bentuknya porous, right? Yeah, it's porous. Porous ya. Jadi bakteri ini porous. Kita nggak perlu taruhin makanan untuk bakteri ini hidup di dalam ini. Yeah, we don't need to put the food inside. Oh, okay. Porous means dormant ya. Plus and minus is the same. The porous? And dormant is the same. No, it's porous. Porous ya. It's porous. Oke. It's porous. The name is porous. Yeah, like a seed. Oke. Jadi namanya porous. Nanti akan gue cek lagi. Dan kita tuh ininya seperti kayak yang diem. Dia nggak perlu dikasih makan biar untuk dia hidup di dalam ini botol ini intinya. Yeah. No need put food inside, you don't have smell. Oh, nggak perlu dikasih makan karena dia juga nggak bisa smell apapun gitu. Yeah, exactly. Okay. Yeah. That's very good, very important. Another thing is, we don't have a billion bacteria in these products. We have a much more less. But all bacteria stay here working together. Berbeda dia sama yang lain. Yang lain tuh selalu ngomong kita tuh punya billions bakteria di dalam botol. Tapi bedanya sama si Chem itu tidak punya billion bakteria, nggak punya miliaran. Tapi dia cuma punya yang cukup dan bisa bekerja sama dengan satu sama lain. Yes, because if I put a billion bacteria here, a lot die. If some bacteria can eat other bacteria. Oh. Don't work too much. Ya jadi kalau misalnya ada orang bilang ini gue masukin bakteri banyak banget, ya billions bakteri, tapi bakteri itu akan saling makan satu sama lain. Sehingga juga akhirnya no point ya, karena dia nggak bisa bekerja sama dengan baik ya. Yeah, you can use it for new aquarium, after maintenance. If you add new fishes, you increase the organic wasting. You can put also more. So we can use in different situation. Oke, jadi ini you have ammonium a lot. Oke, jadi ini bisa dipakai saat amonia kalian lagi tinggi, bisa dipakai juga saat mulai akuarium, saat kalian buat bersihin akuarium kalian. Ataupun adanya debris di dalam akuarium dan banyak lagi yang bisa kalian pakai menggunakan si Chem Stability ya. Then after this we have a pristine. This is a little bit new, but this bacteria is different than stability. This is porous like stability. It's porous like a seed. No? Also the time for expiry is the same, 6 years. But this bacteria for control too much wasting. Yeah, for manage control. Manage waste control. Waste control, natural, the natural form. Yeah. So you have too much dirty. You have the oil and surface. If you need, some people put too much food. You make it the aquarium dirty. You can clean. This for clean. Oke. Jadi pristine itu sama seperti sifatnya seperti stability, tapi berbeda dari stability. Pristine ini dipakai untuk menggunakan untuk waste management. Waste management itu kalau di Indonesia bilangnya septic tank. Jadi waste management itu adalah sampah yang kelihatan di depan mata kita. Sisa makanan, berak ikan, dead spot penuh dengan sampah, atau di bawah soil tuh suka ada banyak-banyak barang-barang debris, detritus di sana. Cyano even below the. Yeah, because compete with cyanobacteria. Ya, karena ini dia compete ya, dia akan langsung bekerja untuk melawan cyanobacteria juga di dalam area yang seperti itu. Also, I personally recommend people use it for new aquarium or all aquarium can use it like this, ammonia lead. Yeah? Oh, okay. The ammonia lead, we have a combo. We have also ammonia. It's ammonia lead. For beginning, when people make a new aquarium, people make a lot of tests. They test the water every day, or test it between 2 days, but still make tests. But after 2-3 weeks, people don't make too much tests. The people make a test again when some fish die. But if you make a test after fish die, you lose your fish. There's no point for testing anymore ya. That's for prevention. Oke, jadi gini, dia tuh personally rekomendasi juga selain stability dan pristine. Sebenarnya kan dua ini udah jelas berbeda banget fungsinya. Kalian juga bisa membeli produk seperti ammonia alert ataupun pH alert yang ada di sini. Kenapa dia bilang harus beli barang kayak gini? Karena gini, setiap kali saat kita mulai akuarium kita terbiasa dengan tes. Kita anak-anak reef pasti sering banget ngetes semua barang, apalagi dari starter atau apa kita udah cek semua tuh amonia, nitrat, itu pasti kita cek. Tapi kalau bisa kalian masukin ikan, tapi kalian cuma tes. Saat ikan mati biasa orang baru ngetes. Jadi lebih baik beli ini ditaruh di akuarium. Jadi saat dia naik sebelum ikannya tewas, kita udah bisa tahu amonia ini alert udah ganti warna dan kita udah bisa water change ataupun treatment yang lain, penggunaan yang lain seperti prime yang tadi udah dikasih tahu di video sebelumnya. But this ammonia lead is not a test.
is not too precise like one test. Okay. But it's alert. Yeah, of course, it's cannot gonna be precise, but it's alert. Yeah. But it's alert. Can show you for you the problem before your fish die. Yeah. So Yeah. you can remove this. I will remove it. This. And plug it there. Yeah. You put inside the tank. The sensor in the middle change if you have a free ammonia. It's a toxic ammonia. So if yellow is safe, a little bit green is allergic, alarming, and toxic. They'll show you for you before your fish die. But this is still in aquarium for 1 year. Oke. Jadi memang sih kelihatannya nggak akan sepresisi tes yang biasa. Tapi setidaknya ammonia alert ini membantu sekali untuk mengasih tahu kalian posisi ininya di mana. Karena ini itu ada beberapa gambaran yang ngasih tahu posisi aman, safe ataupun dangerous di sini semua. Jadi saat ada perubahan, kalian bisa langsung melakukan sesuatu untuk merapikan akuarium kalian. Exactly. Dan ini bisa 1 tahun ya, 1 year ya. 1 year. Dan ini bisa 1 tahun. Oh. Yeah. If you have some algae in the sensor, you keep this inside the water. Use your finger, very soft, for remove the algae. Don't scratch. Oke. Jadi kalau misalnya ada lumut, barang-barang ini mesti kadang-kadang ditempel lumut. Kalau misalnya ada lumut, sensornya biasa tidak terlalu bekerja. Jadi cara kalian lakukan adalah tetap taruh di dalam akuarium kalian, tapi lap sangat halus ya pakai tangan kalian, jangan digores, dan kalian bisa setelah lumutnya hilang kalian bisa tempelkan langsung. Jadi jangan dikeluarin dari akuarium, tetap di dalam air, dibersihkan aja. I recommend this is special for aquariums that people make change water every week or every day or every month, because normally your aquarium will have your pH stable, but if you make it change water with tap water, you have variation pH. And the ammonia can go toxic. Oke. Jadi gini buat kalian yang ini direkomend banget buat kalian yang suka ganti air setiap hari, setiap minggu, ataupun setiap 3 hari sekali. Karena saat kalian penggantian air pakai menggunakan air pH, sebenarnya air tanah juga di Indonesia sama, ataupun tap ya, air tap itu pump, itu tuh pH tuh langsung fluktuasi. And the higher the pH is the easier for the ammonia to explode, right? Yes. Ya, jadi saat pH itu tinggi, amonia itu akan jauh lebih cepat untuk menyerang akuarium ya. Jadi banyak banget ikan tuh yang mati saat big water change ya. Jadi ini tuh benar-benar bagus dipakai karena saat pH-nya mental, amonia naik, kita sudah tahu dulu ya menggunakan ini. Exactly. Very good. And then we have this ammonia pH alert. Yeah. This is the semi ammonia alert. Yeah. Because a sensor. I go open here. Ya. Langsung dipakai guys. Yeah. It's the same, but this is a sensor for pH. Oke. This for aquarium pH normal between 7, you can keep it for 6 months. Oh, oke. If it's too high, like African secret, it's 3 months. Okay. Oh, oke. But you don't need to make tests, just to look in the middle. Oh, oke. Jadi kalau misalnya kalian menggunakan yang pH-nya 6-an, 8, 7 ya. 7-an, sorry. Itu tuh dia bisa last sekitar 6 bulan. Kalau siklit 3 bulan. Ya, jadi siklit itu 3 bulan, kalau misalnya yang biasa tuh kurang lebih 6 bulan. Dan kalian tuh nggak perlu repot-repot, jadi kalian bisa lihat pH-nya kalian ada di mana. Karena dia tuh kayak ngasih tahu perbedaannya nanti. Nanti kita akan pasang juga langsung di tank goldfish untuk bisa kalian lihat perbedaannya. Yeah, this is only for fresh water. Fresh water only. Yeah, it take care because some people put a lot of salt, can make problem with the sensor. Oh, oke. Jadi ini tuh bisa hanya dipakai untuk akuarium air tawar ya. Karena kalau kalian masukin terlalu banyak garamnya bisa ngerusuin sensornya. Or some medication very strong, like green, malachite green, methylene blue, or some formaldehyde. Formaldehyde, oke. Yeah, take care with this because. Because it's blue colors ya. Yeah. Jadi untuk kalian yang menggunakan obat yang kenceng seperti methylene blue, malachite green malachite kalau di Indonesia kayak namanya ya, ya sama formaldehyde itu formalin. Itu salah satu obat yang cukup kuat di akuarium. Jadi dia bisa kadang-kadang juga bisa ngerusuin sensornya. Jadi hari ini, but before I close, I want to talk just last about stability. Okay.
you told me yesterday the difference between stability in the market is Yeah. The types of bacteria. Yes. Yeah, good. Ya, so untuk buat kalian yang tahu, jadi setiap bakteri itu selalu ngomongin yang namanya aerob dari dulu sama anaerob. Nah, Anaerob, and facultative. ya di Sikam Stability ada namanya fakultatif. Can you explain a little bit more to the audience what is facultative bacteria? The bacteria facultative can change the respiration, different environment. For example, if you electricity turn off for many hours, you lose a lot of bacteria because bacteria die, don't have oxygen. These bacteria change, it can respiration another gas, it's not oxygen, but it's still alive. Ah, oke. So it's more strong than other bacteria. So? Oke. Jadi fakultatif itu seperti bakteria hybrid dia. Jadi saat misalnya kalian mati lampunya 10 jam. Dengan kondisi mati lampu ini, oksigen itu kadar oksigen menurun. Tinggi amonia menurun. Nah, bakteri ini tetap bisa hidup dalam kondisi yang berbeda-beda. pH change, also temperature change, different variation in the water. Some bacteria die, but this is still alive because it can change. Adapt in different environments. Oke, jadi stability ini fakultatif bakteria itu dia bisa adaptif ya dari pH, perubahan suhu, perubahan apapun yang ada terjadi, bahkan air yang mati selama berjam-jam di akuarium tetap bakterinya dalam full. Yes. Oke. Exactly. Oke, nah ini aja mungkin hari ini akan kita bahas mengenai stability, pristine, ammonia alert dan pH alert. Mudah-mudahan kalian suka videonya. Jadi jangan lupa untuk mencoba barang-barang Sikam langsung hanya di toko-toko kesayangan kalian di Indonesia. See you soon, take care, bye-bye. See you soon, bye-bye.